Baru bangun tidur. Makan biasanya kan dikasih nasi berapa, habis itu biasanya makan dewek, dak galak makan dewek, dak minta sama punya. Nangis, pas lagi buat cak itu. Main dengan kamu harian itu dulu. Mungkin aja ini lah, dak tahu. Biasanya makan dewek, apa makan dewek? Biasanya makan dewek, karena minta suapinnya, kalau disuapin, mau menemu, nangis. Itu masih ngantuk. Baru bangun. Baru bangun ya, langsung kamu suapin. Dia ngomong, "Mama, nak mam, ambek nasi." Ini makan lah dewek. Dak galak nak minta suapinnya. Suapin, suapin, ngomong, nangis, gebuk-gebuk aku, bilang, "Makanlah, Nak, kan ada kawan." Gebuk cak mana tu, gebuk kamu? Dicubit, nampak-nampak juga. Wah, kata kamu gebuk. Makanlah, Nak, agek punya adek Dian habis, punya Rahma belum. Adek Dian tu siapa? Anak ibu ipar aku tadi. Makanlah, masih dak galak lah, berulang-ulang kali aku ngomong kayak itu, dak dengar. Tidak aku cubit, tidak langsung gebuk piring. Piring tu tadi, piring nasi dia makan tu lah, aku kan tadi terbakar. Piring dia makan tu. Piring dia makan tu lah. Berarti masih ada nasi kan, langsung aku gebuk. Bukan aku, kepala kamu lagi pening, anu, tiba-tiba. Tidak. Aku gebuk dah. Aku pikir langsung gebuk ke piring makan. Tidak tahu, gak ada pikiran lagi. Ada pikiran lagi. Jadi, hilapnya. Hilapnya. Aku istilah uji wong nak dibunuh, karena aku dak pernah itu pikir kayak itu. Nak bunuh anak tu dak pernah sampai, kalau nak bunuh anak kan. Ini, cuman anak lah nikah kan, sekarang masuk penjara. Aman aku memang nak bunuh lah dari lahir. Cak mana dia kan? Anak aku istilah tu lahir tidak sempurna kan, karena cacat. Dia kan lembek dari gusi sampai ke langit kan. Jadi, kayak misalkan keluar, keluar, tiba-tiba dikasih lagi kepercayaan, nah, jadi makan lagi. Meskipun dia tidak makan, jangan kamu emosi, kamu yang ngerayu dia waktu makan. Jangan aja kamu emosi lagi, jadi pelajaran. Kamu nanti jadi nanti kan, kamu nanti dia bisa baca lagi. Salah, salah. Dulu kan banyak yang barengan dengan aku lahir, ada wong tua kan, ada aku juga, dihina wong, diomong wong, aku tadi kan aku dia. Aku efek kepikiran itu, aku boleh dihina wong. Tidak, lebih dari dihina wong ni, udah dari bayi dia tu. Sekendak wong ngomongin, bahkan nenek dia yang ngadu ke aku ini. Ngomongin, "Kamu ni dak becus jadi wong tuo, masa iya anak pertama baru cacat," cak itu kan. Berarti bukan efek dari omongan wong tuo, ya? Bukan. Memang lagi posisi pas.